Para rkano i madakl a taw, pangita a giyangkoto Salamat, salamat. Salamat. Thank you. Sabap sa pamana, di anan sa inong babaraw na nagisi kaya pag-interview na. Saka bro, mga lods, mga pagari ami. Pamana, papatong sa giyangkaya microphone sa giyangkaya Bangsamoro family. Na mga pira bo ito, na malingan na naman na giyangkaya papakaraniyan. So, salamat rkano laon. So, imanto, na pakalodang sa giyangkaya microphone sa giyangkaya Bangsamoro family, na mga pira timan bo ito, na inshallah, na mbalingan rkano man a giyangkaya programa. So, Muhammad Rasulullah, a isa ko manga nabi a miyasing ko agama. Pipikira so ginawa sii ko kiyamaringinan, garo kasabotan tano o agama ko mapaliyan. Isa nga tawa na ini a ulan kaya, ugot ko doniya na biyatano, umirin mabigat na masakat, pinakiyan na ayat kisabotiyan. Umagi na anan yawi dapat kamoniyan. This is the religion given to Adam and Eve. I told the Prophet Muhammad what do you believe? As the last messenger given by Allah, we entrusted to us. All Rasulullah, we are together from right and wrong. We created the Allah. want to, want to be alone. We are so much, so we must stay strong until we reach the heaven where do we belong. Ya Mustafa, sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam. Ya Mustafa, sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam. Palakpakan tayo, mga kamay.